Ngoba inyawo alinampumlo. Bawuthetha, bathethe, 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 badinwe. Bulela ithongo mane lifika phakathi kwenkundla zasekhaya. Bulela ithongo elifika lawo noxhanti nonkundla mntombo mthonyama. Ufika uncumile, ufika undibonisa okulungileyo. Ndiyayibulela loo nto lesihlwele esihle sakwathakahle. Sakwandayeni. Ndibulela into ubube nomqolo odwa. Ndibulela into ubuthobekile, ndibulela into enganam usandithanda, ndikubulela usecaleni kwam, ndibulela into ubungalahli ngoba ndakuthatha apha, ndakubeka apha, ndakubeka phaa. Masicamagushe zwelibanzi. Hey fondini, masicamagushe. Ndibulela into yobana uthiwa uwisa inkomo phakathi komzi ucinga igqirha lakho. Uthe saphila umama ndasoloko hlenjeni secaleni kwakhe. Ungaziboni kuligqirha eliphethe itshoba namhlanje uzenze bhetere. Ungathi ngoku xa uzibona into yobana wena ungunogxana uzenze bhetere. Masicamagushe, ndayibulela loo nto leyo. Nanku umzekeliso ke, magqirha sekhaya. Bachume, makwande, makube xhosi, makubele, makube kuhle, makube njalo. Masibulele fa, bayabulela otutu sephakathi kwale nkundla. Inkundla kamama, inkundla enenimba, inkundla enenceba, inkundla ekwazi ukuthethelela. Bathi makube.